para peserta manjalo tua ni gondang. Na manjalo tua ni gondang i ma Ompu Abigail Hutagaol boru Manurung. Na mangihut prosesi manjalo tua ni gondang i ma ketua panitia, wakil dan ketua, penasehat, sekretaris, bendahara, dan ketua bidang periode 2025-2028, ketua dan BPH periode 2022-2025, para ketua-ketua wilayah dan koordinator seksi panitia. Dan koordinator seksi panitia mohon segera berbaris di depan. Saulak nai gorahon hami, asa ro ma hita di angka na terdaftar na manjalo tua ni gondang. Semua peserta manjalo tua ni gondang didampingi oleh istri. Minta tolong cepat. Amanguda Mateo, minta tolong Amanguda, biar dipercepat dari panitia. Ketua-ketua wilayah Jakarta Timur sampai dengan Bekasi. Ketua-ketua wilayah Jakarta Timur sampai dengan Bekasi. Pengurus lama dan pengurus baru, Ompung Palti. Sekali lagi kami panggilkan panitia, ketua, sekretaris, dan bendahara, kemudian pengurus 2025-2028, pengurus 2022-2025, ketua-ketua wilayah, dan juga panitia koordinator seksi. Jadi na manguluhon i ma Ompu Abigail, Amanguda agak tu samping ma Amanguda asa mangihut na marjojor ma hita marbaris. Ketua panitia, minta tolong di samping na manjalo tua ni gondang. Ketua 2022-2025 Amanguda. Menghadap ke sini, Ompung Amanguda, istri di belakang suami. Istri di belakang suami. Menghadap ke panggung, suami. Ketua wilayah. Marjojor ma hita amang inang tuson marganjang inna. Mulai sian Siamukot sahat tu Siambirang. Suami di depan, istri di belakang. Jadi hupasahat ma tu amang tua, Ompu Abigail, di na laho manguluhon na manjalo tua ni gondangta. Jadi mauliate ma di anak niba. Di hita saluhutna pomparan ni ompunta Tuan Marruji Hutagaol. Molo tung ahu pe naeng na dipillit ketua panitia na laho mambuat tua ni gondangta di apala partingkian on, las ma rohanta disi. Dohot on ahu mangido tu hita saluhutna, atik tung adong di pangkataionku di na manjalo tua ni gondang annon, masianjuanjuan ma hita, masiaminaminan. Suang songon i ma nang di hita saluhutna na adong di inganan on. Ala naeng mulanta ma mangido tua ni gondang, pasahathon tangiangta tu Amanta Debata, pasahathon alualunta tu Amanta Debata marhite pargonsinta, asa jongjong ma hita di ingananta be, horas ma mardongan mauliate. Di hamu pardoal pargonsi, parindahan na suksuk, parlompan na tabo, na nialap manogot, pinaulak botari, na hot di ulaulana, na hot di poda, na hundul di patuan, na hot di bonggaran ni ruma, na pasahathon tona marhitehite hata ni Tuhanta. Adong do hata ni natuatua na mandok, manat inna unang tartuktuk, nenget inna unang tarlinsir, di ruhut ni pandoalon unang adong antong na hurang. Asa satahi saoloan, unang adong antong na mimir. Amang pande nami, amang na malo nami, di na mamuhai ulaon nami on di apala sadari on. Naeng ro ma hami pasahathon saksi nami tu hamuna. Marhite dohot na saisina, asa mangarade ma hamu, asa hupasahat hami. Gabe ma. Jadi di hita dongan pargonsi, sada hata ma hita ate. Gabe ma tutu angkup ni na horas, horas ma jala gabe. Didok ompunta sijolojolo tubu, ompunta raja i jolo ninna martongkon sialagundi, adat na pinongka ni ompunta na parjolo i tong, unang ma ihuthononta sian pudi. Emma tutu amang. Asa sise mula ni sungkun, sungkun mula ni hata, i ma sai pahata-hata. Na manungkun hami amang pargonsimuna, dipasahat hamu tu hami son gajup parhorasan on rap dohot na saisina. Manungkun hami amang raja, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia nidokna, tangkas ma hamu bona suhut nami marboaboa, boti ma. Mauliate ma amang na pande nami, na manungkun ma hamu antong sintuhu ni tandok parhorasan na hupasahat hami tu hamu. Asa so dokkon ni pande nami ma tutu. Asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, laos dia ma nidokna. Adong do hata ni natuatua na mandok, tangkas ninna uju Purba, tangkas ma antong uju Angkola. Asa tangkas hita maduma, umtangkasan ma ianggo na mamora. Emma tutu. Amang pande nami, hupatupa hami disi boras siriburribur, boras sipir ni tondi, parhitean ni tangiang nami ma i antong tu Amanta na martua Debata, asa dapot songon hata ni natuatua, pir ma na pongki bahulbahul na pansalongan, pir ma antong tondi nami saluhutna pomparan ni ompu nami Tuan Marruji Hutagaol, lujuluju ma nang pansamotan. Emma tutu. Disi muse hupatupa hami napuran sirara uruk, napuran ma on anggo di Toba, alai anggo demban ma on anggo di Angkola. Di bibir do anggo daina, di tolonan do anggo daina. Asa dapot hira parhitean ni tangiang nami tu Amanta Debata. Manang di dia pe maringanan pomparan ni ompu nami Tuan Marruji Hutagaol, sai tubuan anak ma i antong tubuan boru, angka na bisuk jala na mamora. Emma. Dapot ma songon dokkon ni umpasa, napuran tanotano ma inna rangging masiranggoman. Molo tung daging nami pe padaodao, tondi nami ma tongtong diramoti Tuhan. Emma tutu. Disi hupatupa hami muse ringgit sisoara, na pinatupa na cetak ni pamarentanta, hasoloan ni amanta raja, sihajutan ni inanta soripada. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua, sinuan ma inna gadong hasonggopan ni ambaroba. Molo adong antong na mangula, marlaba ma na loja. Emma. I ma pasituak na tonggi songon saksisaksinami nami tu hamu amang pande nami di na mamulai ulaonta on. I ma anggo sitangkasna. Mauliate ma. Mauliate ma bona suhut nami, nunga dihatahon hamu tutu. I ma gajup parhorasan rap dohot na saisina on, marpanangkasi hami raja nami, di sintuhu ni ulaonta apala di ari sadari on, asa tung tangkas nian natuatua i marboaboa, didok natuatua, tangkas ninna uju Purba, tangkasan ninna uju Angkola, tung tangkas ninna uju hita mamora, saur matua, tung tumangkasan hita tong inang mamora. Disi tangkas i panggabean parhorasan ni amang suhut nami, tung apala tangkas ma damang marboaboa. Boti ma. Mauliate ma amang pande nami, na marpanangkasi ma tong hamu disi tangkas ni panggabean parhorasan i. Amang pande nami, na marlas ni roha do hami, na mardos ni roha do hami, na satahi saoloan do hami, pomparan ni ompu nami Tuan Marruji Hutagaol na sangap i. Patupahon partangiangan, patupahon pesta bona taon. Ala tangkas huhilala hami basabasa ni Tuhan naung dipasahatna tu hami. Boi hutaripari hami taon 2024 i, tolhas tu taon 2025 on. Jala tongtong mangido tu Amanta Debata, di na mandalani taon 2025 on tutu, asa tongtong dipasupasu. Sekalian ma i amang pande nami, pelantihan pangurus na baru. Asa partangiang martangido hami tu Amanta Debata, tu pangurus nami na baru on, tong angka parbahulbahul na bolon ma on. Na boi pamamajuhon punguan nami, pomparan ni ompu nami Tuan Marruji Hutagaol on, i ma anggo sitangkasna pande nami. Mauliate ma di hamu bona suhut nami, nunga tangkas tutu dihatahon hamu sitangkas ni ulaonta di sadari on, i ma tutu na marbona taon hamu pomparan ni ompu i Raja Hutagaol na gabe i, huhut Emma tutu amang. Pangurus tutu di tongatonga ni ulaonta, di tongatongamu, di tongatonga ni parpunguan. I ma tutu anggo sitangkas ni panggabeanna, alani do tutu dipasahat hamu tu hami. I ma gajup parhorasan on, Asa horas ma antong tondi madingin, pir tondi matogu di hamu pomparan ni raja i, Raja Hutagaol na mora, na gabe i, suang songon i ma nang di hita saluhutna. Dohononnami ma antong songon nidok ni natuatua, asa bagot na marhalto ma inna antong na tubu di robean. Horas ma antong hami na manjalo, tu tambana di hamu na mangalean. Ima tutu, amang pande nami. Asa habang inna siaros tu saporlunsung, songgop tu peapea. Horas antong hamu raja hasuhuton, suang songon i nang hami raja na sinarea. Ima tutu, amang. Amang raja, inang soripada, nunga sahat dipasahat hamu tu hami gajut parhorasan on, dohonon ma antong songon ni natuatua. Asa juma ni sampulu pitu ma inna tu juma ni sampulu ualu. Horas ma antong hita saluhutna, ia nunga sahat dipasahat hamu tu hami gajut parhorasan on. Leleng ma antong hita mangolu, jala sahat ma hita saluhutna tu parhorasan. Boti ma. Ima tutu. Amang raja, inang soripada, andorang so hupasahat hami tu hamu manjalo partingkian laho manjalo gonsimu hamu, mangido hami satongkin, amang, asa hubaen hami jo gondang nami si pitu lidi. Songon singkat ni tangiang nami tu Amanta Debata, anggiat tong digabei dihorasi ulaonta di ari sadari on, sian na mamulai manongai sahat ro di ujungna. Mangido partingkian hami satongkin, amang, sonang ma hita di inganta be huhut ndang marsomba, martangiang ma hita tu Amanta Debata di bagasan rohanta be, gondang on ndang pola sitortoranmuna, amang. Alai andorang so hubaen hami, amang, gondang si pitu lidi, ro ma jo damang tuson asa jalo damang boras pir on. Kata inang uda ini, kenapa saya yang dipilih? Kata dia bilang, kalau ditanya-tanya pasti kan nggak mau. Jadi, maksud nami mangido partingkian hami satongkin, so baen hami jo gondang si pitu lidi, boti ma. Na uli, amang pande nami, ulahon hamu ma. Horas, horas, horas. Nuaeng pe maksud nami, hupasahat hami partingkian tu hamu, jalo hamu gonsimuna, boti ma. Mauliate ma di hamu amang pande nami. Jadi suang songon i ma nang di hita pomparan ni ompunta Tuan Marruji Hutagaol. Dilean pargonsinta do sada ulak ni tandok parhorasan tu hita. Molo tung ahu pe naeng na mangkajuti on, las ma rohanta disi ate. Jadi on pe nuaeng amang pande nami, naeng mulan nami ma naeng mangido panortoron. Alai sebelum mulai hami panortoron, ala ulaon hadebataon do on, ulaon na mardomu tu adat ni halak Batak. Ala Debata do mulana, Debata do ujungna, alualuhon damang ma jo tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma amang pande nami, nunga dialualuhon damang i, alualuhon damang ma tu sahala ni ompu nami Tuan Marruji Hutagaol. Didok hata ni natuatua, martondi inna naung na mangolu, marsahala naung jumolo i, asa horas ma tondi madingin, horas ma tondi matogu. Alualuhon damang ma tu sahala ni ompu nami Tuan Marruji Hutagaol. Mauliate ma amang pande nami, nunga dialualuhon damang i, alualuhon damang ma tu amanta raja, tu inanta soripada, na liat na dolok, asa dohonon ma songon hata ni umpasa, asa gundur ma inna pangalamoni, hansimun ma pangalambohi. Molo tung adong angka na hurang lobi di angka pangkataion nami, manganju ma Debata di hami. Alualuhon damang ma tu situan na torop. Mauliate ma amang pande nami, parindahan na susut, parlompan na tabo. Naeng mulan nami ma mangido tortor. Adong do hata ni natuatua na mandok, Sianjur mulamula inna, Sianjur mula tompa. Mula ni na marhosa, parsirangan ni aek. Ala Debata do mulana, Debata do nang ujungna, baen damang ma gondang mulamula i. Mauliate ma amang na malo nami, nunga dibaen damang gondang mulamula i, mula gabe ma on antong mula horas, mula ni hamoraon di pomparan ni ompu nami Tuan Marruji Hutagaol. On pe nuaeng, naeng mangaliat ma hami, asa dapot songon hata ni natuatua, denggan do inna tano liat binaen parik ni parhutaan, asa naeng mangaliat ma hami pomparan ni ompu nami Tuan Marruji Hutagaol. Sombasomba, ai Debata do sisombaon, jala Debata do sioloan. Baen damang ma gondang sombasomba i. Mauliate ma, nunga dibaen damang gombang sombasomba i, naeng mangaliat ma hami, baen damang ma gondang liatliat, asa dapot songon hata ni natuatua, denggan do inda tano liat binahen parik ni parhutaan, naeng mangaliat ma hami pomparan ni ompunami Tuan Marruji Hutagaol, asa liat panggabean, liat parhorasan di hami saluhutna, baen damang ma gondang liatliat i. Horas. Nunga dibaen damang be gondang liat-liat i, liat-liat horas ma i antong di hami saluhutna pomparan ni ompunami Tuan Marruji Hutagaol. On pe nuaeng amang pardoal pargonsi. Didok natuatua, tinahu inna aek na tio binahen panguhatan. Baen ma gondang sitiotio, padomu ma tu hasahatan i. Jadi mauliate ma di naung na manjalo tua ni gondang. Molo hita tetap dope, tetap dope hita. Tetap dope hita, laho masuk ma hita tu panortoron ni Hutagaol. Molo boru nami boi ma tu hundul, saonnari langsung ma hita tu manortor ma Hutagaol. Manortor Hutagaol. Na manguluhon i ma Ketua Umum terpilih Insinyur Edi Santo Hutagaol boru Pasaribu. Dison ma hamu, Ketua. Jadi masuk ma hita tu tortor Hutagaol na niuluhon ni Ketua Umum terpilih. Molo saonnari menghadap, menghadap ruas, tu ruas, tu anggota, tu audiens, tu tamu. Tetap ma inanta maripudi. Jadi di hita na mardongan tubu, ala mulaionta ma partortoranta, manortor hita. Jadi sude ma, nga rade sude. Oke. Tortor Hutagaol di angka dongan tubu, hita na marhahamaranggi, asa ro ma hita tu jolo on, alai mamereng hita di situasi ni tempat ate. Tu sude hita marga Hutagaol. Tu sude hita na mardongan tubu Hutagaol. Mardongan tubu marhahamaranggi pomparan ni ompunta Tuan Maruji Hutagaol, ro ma hita tu jolo on, asa tajalo panortoranta, i ma na niuluhon ni Ketua Umum terpilih 2025-2028. Ro ma hita, ro ma hita. Tapahatop ma, tapahatop. Molo na naeng dohot manortor, tapahatop ma. Tortor Hutagaol. Jala las di partingkian on ma di hamu hahaanggi pinaribot molo adong na naeng pasahathon sakti-sakti sian non wilayah manang sian angka na marlas ni roha, boi ma annon dipasahat tingki panortoran ni Hutagaol. Gimana kita di sini kah? Sektor. Angka ketua wilayah dohot ketua sektor, ro hamu tu jolo. Dohot di hita mardongan tubu. Kita dari panitia menyediakan penukaran di sebelah kiri. Apabila membutuhkan penukaran, kita ada di sebelah kiri panggung atau di sebelah kanan dari Bapak Ibu semuanya. Silakan datang ke pos panitia untuk melakukan penukaran uang. Terima kasih. Nga rade be sude sian sektor dohot wilayah. Asa tu jolo dohot sude dongan tubu. Biar muat minta tolong geser ke kanan, ke kanan, geser ke kanan, ke arah ketua yang manjalo tortor. Geser lagi, geser lagi, geser lagi. Jadi nga rade be sude hita. Di hamu amang pargoal pargonsi, parindahan na suksuk, parlompan na tabo, partarias na malo. Dison nga jongjong hami Hutagaol, marlas ni roha sude, sisada uduran hami dison. Alana naeng di las ni rohanami sadari on, asa liat ma tong angka na uli na denggan di hami on sude pomparan Tuan Maruji Hutagaol se-Jabodetabek. Asa liat ma angka pasupasu sian Tuhanta i tu hita, tu hami sude pomparan Tuan Maruji. Jadi baen damang ma jo gondang liatliat i. Marhulahula jo hami parjolo. Menghadap, menghadap. Menghadap sana. Di belakang, di belakang. Buat empat barisan, buat empat barisan. Yang di belakang langsung masuk ke belakang. Yang jalan di belakang. Yang dekat layar langsung masuk ke belakang. Masuk ke belakang. Yang ada dekat layar langsung mengisi ke belakang. Terus, terus, terus. Terus. Ya, lanjut terus. Dikasih jarak dengan belakangnya. Agak maju sedikit ke depan, ya. Bisa dibuat empat barisan. Kemari, kemari. Yang dari belakang langsung isi kemari. Yang dari belakang langsung mengisi sampai ke sini. Sampai kemari. Ya. Maju terus. Terus, terus, digeser, digeser. Amanguda Mangasa. Geser lagi, geser. Ya, masuk terus ke belakang. Agak mundur dikit, kasih jarak. Agak mundur sedikit. Baris kedua agak mundur sedikit, kasih jarak. Ya, kasih jarak. Horas. Mauliate ma amang pargonsinami. Nunga mangaliat nangkiningan hami, sai antong ma Tuhanta mangalean di hami sude pomparan ni Tuan Maruji angka na uli na denggan tu joloan ni ari on. Jadi amang pargonsinami, parindahan na suksuk, parlompan na tabo, partarias na malo. Dison, ala naung manortor hami asa ro angka boru dohot berenami manumunumu hami, jadi baen damang ma gondang sampur marmeme. Di borunami dohot berenami, dison siap hami manjalo haroromuna. Mauliate ma. Jadi di hamu boru dohot berenami, molo tung adong do sipasahatonmuna tu hami hulahulamuna, ro ma hamu di partingkian on. Jala adong do penukaran di sebelah kiri panggung. Kami menyediakan penukaran. Ro ma hamu boru dohot berenami. Kami menyediakan penukaran di sebelah kiri panggung atau di sebelah kanan. Penukaran uang, silakan. Kepada Amang Inang diberi jarak. Ro hamu boru dohot bere nami, dongani hamu hela nami Simanurung marboru Hutagaol. Dongani hamu, dongani hamu. Dongani hamu paribanmuna Simanurung. Ro hamu, ro hamu boru nami, ro hamu. Kami menyediakan penukaran uang kecil di sebelah kanan atau di sebelah kiri panggung. On ma helanta Ontang Manalu dohot borunta boru Hutagaol. Na mangihut Nyonya Pendeta Sibuea boru Hutagaol dohot berenta Jordan Sibuea boru Hutagaol. ro. On ma helanta Brigjen Siregar, boru Hutagaol, ama ni Ruli. Na di pudina i ma Nyonya Edi Ihut Siahaan. Ompu Tobias. Ayo, liga, liga. Tapa hinsa, tapa hinsa, tapa hinsa. Tapa hinsa. Pakaluar sude amangboru, pakaluar. Tinggil hamu panitia i, panitia. Tinggil hamu mamereng, tinggil hamu manangi-nangi. Panitia, tinggil hamu mamereng, tinggil hamu manangi-nangi. Ro ma muse hela nami Tampubolon boru Hutagaol, Ama Priska. Ayo, tapa hinsa, tapa hinsa, tapa hinsa. Tapa hinsa. Panitia, panitia, intor ro tu jolo panitia. Dia panitia, panitia. Asa ro deba tu pudi panitia, dibantu. Untuk mempercepat waktu kita makin sedikit. Panitia, i dia tambai hamu kotak pandurunganmuna i. Panitia, tambai hamu ingananna. Tapahinsa, tapahinsa. Tapahinsa. Yo, panitia lari, lari, lari. Yo, tapahinsa. Yo, tapahinsa, ulang maleleng-leleng. Tapahinsa, tapahinsa, yo. Horas, horas, horas. Mauliate ma amang pandenami. Nunga marlas ni roha hami na mardongan tubu, boru dohot bere. Apala sadari on, sai anggiat ma tutu gabe mangkorhon hatiuron dalan di hami tu jolo ni ari on. Sai lean ma angka aek na tio di hami sude pomparan Tuan Maruji Hutagaol. Jadi naung sahat do sude panotoranta on sadari on. Jadi songon nidok ni natuatua, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, nunga sahat ma sude angka na uli na denggan di hami on sude pomparan Tuan Maruji Hutagaol. Sai sahat ma tu panggabean, sai sahat ma tu parhorasan. Jadi baen damang ma gondang sitiotio, laos padomu ma dohot gondang hasahatan i. Horas, horas, horas. Na mangihut i ma tortor boru dohot bere Hutagaol, na manguluhon i ma helanami Pahala Manurung boru Hutagaol. Pasahat hami ma partingkian tu boru dohot bere. Mengundang kepada seluruh boru, bere untuk maju ke atas, maju ke depan. Jadi mauliate ma di hamu hulahulanami. Naung tangkas dipasahat hamu, dipatortorhon hamu hami boru, bere, ibebere ni raja i, Raja Hutagaol. Alani, di hita boru dohot bere dohot ibebere ni Hutagaol, asa marnatampak hita laho manortor, asing do sian wilayah, asing do i, on tortor ni boru do on, molo pangolihonana inna suhi ampang na opat dope on. Ate, alani boru, bere, ibebere, asa ro tuson. Nangkin dipapungu hami do siluanta, i ma na laho sipasahatonta. Uli otik annon, i ma tapasahat. Ro ma hita sude, saluhutna boru, bere, ibebere ni raja i, Raja Hutagaol. Oke, oke, siap. Oke, oke. Nanti siapin lah. Oke. Oke, Bapak, siap. Ro ma hita. Oke. Simbolon, Siahaan, Tampubolon, Hutahaean, anggo amongta na parjolo na paling tenar di Hutagaol on, nga parjolo ma dialap Tuhanta i ma si Simbolon. Nga parjolo imana. Ro ma hita, si Manalu, si Gultom, ro hita sude, Sitorus. Hah? Siregar, Jenderal i, pariban i asa ro tuson. Iya. Menghadap tuson ma hita, i nama i jolo. Boru, bere, ibebere ni Hutagaol. Asa ro hita tuson. I do, ro ma hita. Ni bere ni Hutagaol. Asa ro hita. I nama i jolo. Iya, iya, iya. Samping, samping istri, samping istri. Daong ah. Songon on ma hita. Ai ma sarupa di. Oke, marjojor ma tusan, marjojor buti, marjojor. Ai de pasti marjojor, iya. Tapahinsa di hamu hela dohot boru nami. Tuson, tuson, boru, tuson. Tapahinsa ma boru, tapahinsa. Tusan, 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 boru bere. Tuson nian usul. Ison ma uluna, kepala, kepala di sini. Harus baenon bahasa Indonesia. Painte jo. I do boru, bere ni, dohot ibebere ni Hutagaol, se-Jabodetabek. Asing do annon sian wilayah. I do. Iya, marjojor, marjojor. Iya, marjojor. I na depan, i na depan, ya. Marjojor hita. Nanti aja selfie dirapiin dulu, dirapiin, dirapiin. Rapi dulu, rapi, rapi. Iya. Oke. Ayo, ayo. Iya, lapis dua, lapis dua. Nggak masalah. Satu. Lapis dua. Ama i pudi, ama i pudi, i nama i jolo. Mana di sini berenya Hutagaol? Bere ni Hutagaol mana di sini ada? Ada bere Hutagaol? Jangan boru Hutagaol, bere, berenya, ibeberenya mana? Ada? Mana? Kau boru apa? Mana berenya Hutagaol? Bere. Tapahinsa ma lae, tapahinsa. Ceweknya. Mamereng hita di partingkian ate, tapahinsa ma. Ai ro be dope ni sani. Mohon perhatian. Mobil B 2351 SQT, tolong digeser. Minta maaf. Bere Hutagaol mana di sini? Nggak ada berenya. Oke. Oke. Boi do marlapis, lae, ito, namboru, amangboru. Boi do marlapis ate. Jadi unang pola di jolo sude, boi do dibaen dua lapis. Yang mau membeli kupon door prize, kami masih kasih kesempatan sampai jam sebelum pengundian. Kami kasih waktu sampai dengan jam 4 sore ya, yang masih mau membeli kupon door prize. Baen hamu ma lae, baen hamu, mamereng hita di angka partingkian. Tapahinsa ma. Ai ro nenget-nenget sian pudian. Ro hita. Jadi hupatorang hami saotik taringot tu teknis panortoran, ndang pola ingkon mulai be sian mula-mula, somba-somba mula-mula. Jadi langsung ma tu liat-liat, gondang pangidoan, baru ma annon hasahatan dohot sitio-tio. Antong mauliate ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma dohononnami tu hamuna hula-hulanami, raja i Raja Hutagaol, ala naung tangkas dipasahat hamu panortorion tu hami boru, bere dohot ibebere, i ma di pesta partangiangan bona taon PHBB se-Jabodetabek. Antong mauliate ma, Tuhanta ma na mamasu-masu, pintaonnami ma antong gondangnami. Amang Batara Guru, Batara Muntul, na malo martarias. Marnatampak do hami di pesta bona taon PHBB se-Jabodetabek di hatiha on, i ma boru ni raja i boru Hutagaol, bere dohot ibebere. Asa Sianjur do mula-mula di dolok ni Pusuk Buhit, mula ni habatahon, mula ni gorga ni habatahon. Antong dipodahon si Raja Batak do, tarlumobi ma antong ompunami Tuan Ruji Hutagaol, dipodahon do tu pomparanna, asa marbisuk, asa marpatik, asa maradat, asa ingot di dalihan na tolu, somba marhula-hula, elek marboru, manat nang mardongan tubu. I ma antong Batara Guru, dibuathon hula-hulanami Raja Hutagaol di tano parserahan on, tarlumobi ma di Jabotabek on. Dos do roha ni hula-hulanami paune-unehon punguan i, i do asa tubu antong parsaoranna punguan PHBB se-Jabodetabek. Laos di hatiha on do, Amang Batara Guru, Batara Muntul na martarias, diojakhon ketua na baru PHBB se-Jabodetabek. Alani i antong Batara Guru, manortor ma hami, marlas ni roha ma hami antong, boru, bere, ibebere di Hutagaol. Asa sahat tong solu, sahat ma tu bontean. Nunga rap manortor tongkon sian hami boru bere, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu boruan. Antong Batara Guru, alu-aluhon ma jo tong tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma, nunga dialu-aluhon ho Amang Batara Guru, alu-aluhon ma tu sinton na torop. Amang Batara Guru, toho do nunga maragamo hami, alai ingot do hami di sala ni daompung i, na gabe i Tuan Ruji Hutagaol, alu-aluhon ma tong tu na tua-tua i. Antong mauliate ma, nunga dialu-aluhon ho be, alu-aluhon ma tong tu hulanami, na metmet na mangodang raja i, Raja Hutagaol. Antong nunga tangkas dialu-aluhon ho, Amang Batara Guru, Batara Muntul, las do rohanami, asa husomba hami antong hula-hulanami dohot angka raja i, Raja Hutagaol dohot panarannami, baen ma amang gondang somba-somba i. Iya. Nga dialualuhon ho amang Batara Guru, martanutul na malo martarias. Marmula do na uli, marmula do na denggan, marmula do sude na di tano on ditompa Debata. Mangermang ma antong tangan nami, baen damang ma antong gondang mulamula i. Amang Batara Guru, Batara Muntul, na malo martarias. Tu hami boru ni raja i, Raja Hutagaol, boru dohot bere. Sahat do tong liat do parhorasan i, liat do panggabean i, liat do pasupasu ni raja i tu hami. Asa tongtong hami antong liat di Tuhanta Debata. Baen ma amang gondang liatliat i. Jolo. Mauliate ma, Batara Guru, Batara Muntul na marhahamartarias. Alai tangkas do i, sada do rohanami, saluhut boru, bere dohot ibebere ni raja i Raja Hutagaol. Di hatiha on, adong do hupapungu hami songon siluanami, uli otik so sadia tu panitia i. Las ma rohami, ias ni rohanami do on, sian borumu, beremu, helamu, dohot ibeberemu. On ma hupapungu hami nangkiningan. Molo tung songon on pe tong, las ma roha, asa ro hamu panitia, laho manjalo asa ro boru ma on tulang. Jadi, baen ma amang sampur marmeme dohot gondang somba-somba i. Jadi mangarade ma hita, alana ro ma borunta pasahathon babuanna, mangarade ma ketua panitia, ketua terpilih, dohot ketua 2025 Koster Hutagaol dohot inanguda. Jalo hamu, Bapa David dohot inanguda, jalo hamu bomba ni borunta i. Opat halak i, opat pasak hamu manjalo. Amanguda Koster. Jalo hamu, jalo hamu. Opat i, opat, opat jalo hamu. Jalo hamu bomboanta i. Inanguda. Lima, lima na manjalo, lima. Hutagaol. Lima borunta mamboan silua. Jalo hamu lima pasang, jalo hamu. Amanguda Koster, dohot manjalo amanguda. Pasahat hamu ma, pasahat hamu, pasahat hamu ma. Pasahat ma amangboru, pasahat ma amangboru. Jalo hamu, jalo hamu. Horas. Horas. Mauliate ma di Tuhanta. Nangkining manortor do raja i Raja Hutagaol, didou do boruna manomba-nomba. Molo hami borumon, rajanami, beremon dohot ibeberemon, ndang na mauas hami manjalo pasu-pasu sian Raja Hutagaol. Alani i tulang, naeng mangido tortor pe hami, alai ro ma hamu mamasu-masu. Molo dihabatahon ninna, disabe-sabei ma boru ate. Antong, amang Batara Guru, baen ma sibunga jambu i, las baen ma silas ni roha i, asa ro raja i manabe-nabe hami. Gabe rajanami, ingot hamu hami. Jadi songon i ma di hita, na marhahamaranggi ma dongan tubu pomparan ni ompunta Tuan Maruji Hutagaol, asa ro ma hita manampe-nampe borunta, pasahat nangkon pasu-pasu sian hita hula-hulana, ro ma hita. Tamba hinsa, tamba hinsa. Ro hita na mardongan tubu marhahamaranggi pomparan ni ompunta Tuan Maruji Hutagaol. I do somba hulahulanta i, jalo pasupasu i. Horas, horas. Boha, pasupasu na godang, i do roha na sonang. Nga sahat be pasupasu ni hulahula i, tulang i? Ma, boha. Boru Toba. Tajalo ma gondang hasahatan, manang marjoget dope hita sahali. Ba i do tong, unang iorai au da ba. Molo sude hita, ba halak barani halak i kan. Ingkon sude do hita mandok. Molo holan au mangido, iorai au annon. Antong, boru ni Toba do sude angka boru ni raja boru Hutagaol on. Asa marhusip hami, baen jo songon na i Toba i gondang husiphusip i. Oh, husiphusip. Husiphusip. Gabe, gabe. Rohamu, rohamu. Husiphon, husiphon. Husiphon, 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 husiphon na marpariban i. Husiphon, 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 ya. Padomu ma tu Sitayak Pandang i. Padomu ma tu Sitayak Pandang. Padomu ma tu Sitayak Pandang i. Sitayak Pandang. I do parende, standby hamu, bolong hamu marende. Unang sai luar marisap. Kalian udah dibilangin. Unang luar marisap, asa boi sambung lagu i. Baen jo si boru Toba i satongkin. Hisaon. Gadis Melayu dengan koper Batak, si boru Toba dengan goyang baby. Aduh seksinya saya, aduh cantiknya saya, anak muda bergoyang-goyang. Aduh ginjangnya sayang, si boru Toba. Menari sayang sambil berdendang, tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Tangan. Gabe kan? I do, marganti be, marganti be. Kita lanjut tahun depan ate. Kembali ke referen. Mauliate ma di hamu hulahula nami raja i Raja Hutagaol, nunga tangkas hupasahat hami tortor nami di pesta partangiangan bona taon PHBB se-Jabodetabek. Apala di tingki on, mauliate ma, mauliate ma di Tuhanta. Amang pande nami, naeng ujuan nami ma antong tortor nami, baen ma antong gondang hasahatan i, padomu ma tu sitiotio i. Horas. Terima kasih. Jadi mauliate ma di hamu, di boru dohot hela nami, berebere nami, naung pasahathon panortoran. Berikut nama-nama penerima ulos. Kami harapkan untuk maju ke depan. Keluarga Edi Santo Hutagaol boru Pasaribu. Kombes Pol Reinhard Hutagaol boru Napitupulu. Irianto Hutagaol boru Hasibuan. Juniman Hutagaol. Kombes Pol Martin Hutagaol. Selanjutnya, Arthur Donald Hutagaol boru Panjaitan. Selanjutnya, Mazda P Bonar Hutagaol boru Sitompul. Nomor 8, Charles Hutagaol boru Tampubolon. Kesembilan, Ompung Roni Hutagaol atau Ompung Lamsio. Ke-10, Nyonya Y.S. Gorga Hutagaol boru Sitompul. Ke-11, Agustinus Hutagaol boru Siahaan. Nomor 12, Sintua Esmin Hutagaol boru Sianturi. Nomor 13, Foster Hutagaol boru Lumban Tobing atau Ompung Tobias. 14, Walman Hutagaol boru Siahaan. 15, Bob Charlie Hutagaol boru Sitorus. Nomor 16, Nyonya Hutagaol boru Napitupulu atau Ompung Torsa. Nomor 17, Liberty Hutagaol boru Sirait. Nomor ke-18, Doktorandus Hans P. Siahaan boru Hutagaol. Nomor 19, Monsel Hutagaol boru Gultom. Nomor ke-20, Insinyur Budianto Hutagaol boru Purba. Nomor 21, Sanherib Hutagaol boru Panjaitan. Nomor 22, David Gustavia Hutagaol boru Siagian. Dan terakhir, Sintua Tagor Hutagaol boru Simangunsong. Kepada 23 nama yang telah dipanggil untuk berkenan maju ke depan, karena akan ada penyerahan cenderamata dari panitia. Kami mohon kepada nama-nama yang sudah disebutkan untuk maju ke depan. Kita melihat waktu yang terus berjalan, kita sudah molor 2 jam. Untuk penerima cenderamata atas nama Agustinus Hutagaol boru Siahaan, Nyonya Bonar Hutagaol boru Sitompul, dan Nyonya Gorga Hutagaol boru Sitompul, gabe jala horas ma di na manjalo ulos. Asing ni i, dijou hami ma tu joloan on. Baik, terima kasih keluarga besar PWB yang berbahagia. Hari ini kita akan menyampaikan rasa syukur kita kepada para donatur yang sudah berpartisipasi di dalam terselenggaranya acara pesta bona taon kita. Hari ini kita sesuai dengan yang disampaikan oleh panitia kepada donatur yang telah menyampaikan donasinya minimal sebesar 4 juta rupiah, dari panitia akan memberikan apresiasi berupa ulos. Jadi, tadi sudah dibacakan dari donasi pribadi yang telah menyampaikan donasi sebesar minimal 4 juta, dan kami akan panggilkan juga selain donasi individu yang telah memberikan partisipasinya, kami juga memanggil juga, memberikan apresiasi kepada pomparan. Jadi, yang pertama kepada pomparan keluarga Ompung Daniel Hutagaol Kebon Jeruk, kemudian Ompung Parandor, kemudian Punguan Perempuan PHBB, kemudian Punguan Pomparan Saniang Naga Tunggal, kemudian Pomparan Paturugun, kemudian kami undang juga maju ke depan Pomparan Paruma Paduahon, kemudian Parompuan Pomparan Ompung Runggutan Hutagaol, dan yang terakhir Pomparan Hutagaol Raja Butur. Kepada para pomparan yang juga telah berpartisipasi, kami juga memberikan apresiasi dalam bentuk ulos, ya, mohon jangan dilihat, ya, dari harganya, tetapi apresiasi kami pada panitia, kepada pomparan yang telah berpartisipasi dalam acara pesta bona taon. Juga tidak lupa kepada seluruh donasi, donatur, ya, kami mengucapkan terima kasih yang juga sudah menyampaikan donasi individu, tok-tok ripe, dan buah. Sekali lagi terima kasih kami dari panitia. Baik, kami kembalikan lagi. Terima kasih kepada Bapak Uda Mangaraja. Dimohon kepada yang sudah disebutkan namanya untuk mempersingkat waktu, karena kita agendanya masih cukup banyak. Kami mengundang untuk segera maju ke depan. Dan untuk yang mewakili dari punguan, silakan mengirimkan perwakilannya untuk menerima cenderamata ulos dari panitia. Sintua Marnaek supaya maju ke depan, Sintua Marnaek sama Inang boru Situmeang, mewakili Raja Butur Sigumpar. Sintua Marnaek. Panggilan kepada Nyonya Samuel Hutagaol Tiarmin boru Sinaga, Mama Sena. Saya bacakan kembali, tolong diperhatikan. Yang pertama, Edi Santo Hutagaol boru Pasaribu, kami undang ke depan. Kombes Pol Reinhard Hutagaol. Yang ketiga, Irianto Hutagaol boru Hasibuan. Yang keempat, Juniman Hutagaol. Yang kelima, Kombes Pol Martin Hutagaol. Yang keenam, Arthur Donald Hutagaol boru Panjaitan. Yang ketujuh, Marsda P. Bonar Hutagaol boru Sitompul. Yang kedelapan, Charles Hutagaol boru Tampubolon. Kesembilan, Ompung Roni Hutagaol atau Ompung Lamsio. Kesepuluh, Nyonya Y.S. Gorga Hutagaol boru Sitompul. Gabe jala horas. Yang ke-11, Agustinus Hutagaol boru Siahaan. Gabe jala horas. Nomor 12, Sintua Esmen Hutagaol boru Sianturi. Nomor 13, Foster Hutagaol boru Lumban Tobing atau Ompung Tobias. Nomor 14, Walman Hutagaol boru Siahaan. 15, Bob Charlie Hutagaol boru Sitorus. Nomor 16, Nyonya Hutagaol boru Napitupulu atau Ompung Torsa. Nomor 17, Liberty Hutagaol boru Sirait. Nomor ke-18, Doktorandus Hans P. Siahaan boru Hutagaol. Nomor 19, Monsel Hutagaol boru Gultom. Nomor 20, Insinyur Bodianto Hutagaol boru Purba. Nomor 21, Sanherif Hutagaol boru Panjaitan. Nomor 22, David Gustavia Hutagaol boru Siagian. Nomor 23, Sintua Tagor Hutagaol boru Simangunsong. Nomor 24, Sintua Midian Hutagaol boru Rajagukguk. Dimohon untuk mempersingkat waktu, segera maju ke depan. Kemudian kami undang juga dari Pomparan Parandor, yaitu keluarga Pahala Hutagaol, boru Siahaan ya, boru Siahaan dan Martahan Hutagaol, boru Sirait, Sirait. Oke, dari Parandor, dua Parandor. Oke, baik. Oke, untuk itu kami mohon kesediaan ketua baru, Abang Insinyur Edi Hutagaol, kami persilakan untuk menyampaikan ulos kepada donatur yang telah berpartisipasi menyampaikan donasinya minimal sebesar 4 juta rupiah. Kami persilakan Abang Insinyur Edi Hutagaol. Kepada Ketua, Bapak Edi Santo, kami mengundang. Abang Insinyur Edi Santo, kami persilakan, ayo Bang, untuk menyampaikan ulos sebagai rasa apresiasi panitia kepada donatur individu maupun kepada parompuan yang telah berpartisipasi dalam terselenggaranya acara ini. Silakan. Baik, hamu musikna i, parmusik nami. Musik. Horas, horas. Horas, horas, horas. Terima kasih kepada Ketua Umum yang telah menyampaikan ulos sebagai partisipasi kepada para donatur individu dan perempuan yang sudah menyampaikan minimal 4 juta. Keluarga besar PHBB masih semangat? Keluarga besar PHBB masih semangat? Suaranya mana? Pada panitia, saya mohon izin minta waktu 15 menit buat menyerahkan ulos kepada orang yang kontribusinya paling besar di PHBB, kepada Nyonya Panggabean, Tangerang. Lae Pangaribuan, Suprianto Pangaribuan, ito, boru Hutagaol, Bogor, Cibinong. Cek, cek. Ompung Tobias boru sini. Lae Suprianto Pangaribuan sama ito boru Hutagaol. Ini orang yang luar biasa. 9 tahun saya ketua umum, saya menyaksikan sendiri kontribusi mereka kepada Hutagaol boru dan bere. Terutama ini dari Cibinong, Bogor, Cibinong. Ito Nyonya Panggabean, mana? Ya. Ini juga di Tangerang, begitu besar perhatiannya sama keluarga besar Hutagaol. Saya sudah berjanji tahun lalu kepada mereka mau memberikan ulos. Jadi tukang foto. Jadi lae, ito, terima kasih atas perhatiannya kepada PHBB. Ini pengusaha kursi, tenda, musik di Jakarta, Binong, Cibinong. Kalau ada yang meninggal Hutagaol boru, diduluanin dia ini. Saya udah saksikan sendiri. Belum dibayar juga sudah dia saksikan. Jadi Tuhanta ma mangalehon ganjang ni umur di hamu ate. Ibotongku, laengku, panjang umur, sukses. Musik. Horas. Horas. Mauliate. Jadi, sambil mempersiapkan tortor wilayah Jakarta Timur 1, 2, 3, 4, kita dengarkan persembahan lagu dari Nyonya Gunawan Hutagaol, boru Simanjuntak, Nai Abner. Silakan kepada Sintua Marnaek Hutagaol, boru Situmeang, untuk mempersiapkan tim dari wilayah Jakarta Timur 1, 2, 3, dan 4. Musik, bikin. Tapi sebelum menyanyikan lagu, Bapak Abner, ini Bapak Abner. Sadia anggia? 1 juta. 1 juta untuk lagu Anak na Burju. Panitia tolong dicatat. Panitia tolong dicatat 1 juta. Gunawan Hutagaol boru Simanjuntak, 1 juta. Anakku na burju, anak hasianku, anakku na lagu. Ingot do ho amang di angka poda ni natuatuami. Dung hupaborhathon na marsikola i tu luar. Bapak Abner, Bapak Geran, Ompu Geran, Ompu Abner, ro hamu. Benget do ho amang, benget do ho manaon hansit i. Molo huingot do sude tahe amang, pangalaho na salpu i, sipata lomos do natuatuamon di sihabulian i. Hutagianhon do na sai gomos amang, anggiat hubarohami. Dijalo do amang, dijalo do tangiangku. Amang hasianku, anakku na burju. Bagi keluarga besar yang ingin memberikan apresiasi ke depan, kami persilakan maju ke depan. Dung hupaborhathon na marsikola i tu luar ni dao i amang. Benget do ho amang, benget do ho manaon hansit i. Ingot do sude tahe. Mauliate inang. Pangalaho na salpu i, sipata lomos do natuatuamon di sihabulian i. Hutagianhon do na sai gomos amang, anggiat hubarohami. Dijalo Huboan tu bona songon suhat di robean i. Marsiabidabida masigugut tu bona songon suhat di robean i. Anak na burju. Terima kasih. Thank you, thank you, thank you. Mauliate, Amang Inang. Tak, ya, terima kasih. Luar biasa, anakku do na burju. Iya. Iya. Tepuk tangannya mana? Tepuk tangan, yuk. Iya, yang tepuk tangan masuk surga, ya. Iya, iya. Karena dari hati. Baik, keluarga besar PBB yang kami cintai, Bapak Ibu sekalian, kita akan banyak akan menyaksikan lagu-lagu yang akan dipersembahkan dari keluarga besar Hutagaol juga untuk kita semua. Namun Bapak Ibu sekalian, jangan lupa, ini masih kosong ini, ya. Ya, karena yang nyanyi pun yang kita panggil di sini adalah semuanya untuk suksesnya PHBB. Jadi, keluarga besar PHBB, ya, yang akan memberikan partisipasinya dalam ucapan syukur kita atas lagu-lagu yang diperdengarkan kepada kita. Kami mohon nanti kesediaannya menyampaikan partisipasinya di dalam keranjang yang telah disediakan oleh panitia. Tidak mengurangi hormat kami kepada para penyanyi. Baik, hadirin keluarga besar PHBB, satu lagi penyanyi dari keluarga besar PHBB. Dan mungkin yang tidak asing lagi bagi kita semua, ya, karena beliau sering tampil di acara-acara PHBB dan mungkin di acara-acara di tingkat nasional. Baik, kita undang dari keluarga besar Opung Daniel Kebon Jeruk. Siapa dia? Oscar Hutagaol. Berikan aplaus, Bapak Ibu sekalian. Iya. Beliau mungkin Bapak Ibu lihat sudah tidak asing lagi bagi kita. Ya. Dan mudah-mudahan kita semua terhibur dengan lagu-lagu beliau. Iya. Ada sedikit pengumuman kepada mobil Innova 2531 SQT. Saya ulangi, mobil Innova 2531 SQT, mohon untuk memindahkan kendaraannya karena menghalangi mobil yang akan keluar. Terima kasih. Oke, kami berharap partisipasi bagi kita semua, keluarga besar PHBB, untuk nanti berpartisipasi dalam puji-pujian, dalam lagu. Kami persilakan untuk mengisi kepada keranjang yang sudah disediakan oleh panitia. Dan ini semuanya untuk kegiatan operasional PHBB kita ke depannya, ya. Oke, Oscar Hutagaol, Bapak Amanda. Oh, Michael, 1 juta rupiah. Tepuk tangan untuk Michael. Sik. Iya, dari panitia, Amang Uda. Iya, disebutkan, Amang Uda. Sian na marende. Oke, sebelum Oscar Hutagaol menyanyi, Bapak Michael Hutagaol, berapa untuk Oscar Hutagaol? Satu kali, dua kali? 2 juta Hutagaol dari Bapak Michael Hutagaol. Wow, luar biasa. Silakan, Oscar Hutagaol. Horas. Aut di lambungku damang na sejuan i, ndang tolap au dope parsikolaon ho. Alai so sorang dope ho hasianku. Tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu. Belum selesai. Kami persilakan, ada yang mau berpartisipasi, turut berpartisipasi. 1 juta mantan penasehat, 1 juta mantan penasehat. 1 juta dari penasehat. 1 juta dari Opung Lamsio. Opung Lamsio. Opung Lamsio. Terima kasih. Belum yang nyanyi ya, belum dikasih tahu yang nyanyi. Iya. Ndang dipaima be haroromi. Unang be sai marsak ho amang, molo tung gocap singkolami. Aut na boi pahompu ma nian, ndada na mansua ho tu on. Ndang na mora hita damang, manang na hauma na bidang. Aut na hukum ma nian, ndada na manjua ho tu on. Iya, semuanya. Au di lambungku, di lambungku damang parsiluan i. Rap tolap au dope parsingkolaon ho. Alai so sorang dope ho hasianku. Ndang dipaima be haholongan i. Sabar ma damang, patulus ma roham, digonggom tondingki ho sarimatua. Sabar ma damang, patulus ma roham, digonggom tondingki ho sarimatua. Mate amang, so mate inang, ganda hauma sisatopak i amang. Aut dohot damang sude na luhut, ndang na turpukta hamoraon. Semuanya. Terima kasih kepada Musik. Tambah dulu, tambah ininya. Tambah olop-olopnya. Terima kasih kepada keluarga Sidabalok, boru Hutagaol, 1 juta rupiah. Wow. Keluarga Bonar Hutagaol, 2 juta rupiah. Terima kasih. So mate inang, ganda hauma sisatopak i amang. Siapa lagi? Yo. Aut dohot damang sude na luhut, ndang na turpukta hamoraon. Semuanya. Ya, ternyata masih datang. Masih. Masih datang. Oke, terima kasih dari keluarga Sidabalok boru Hutagaol, 1 juta rupiah. Terima kasih. Iya. Satu lagi katanya beliau. Asa dibaen sumbanganna, sada nai ma. Oke, satu buah lagu lagi untuk kita semua. Ayo, ayo, kurang berapa? Kurang satu, 10 juta lagi ya? 10 juta lagi. 10 juta lagi dia. Iya. Bereng ma di sombu ni ate-atehon, simpan dope ho. didok ho. Dari Bapak Tua Monsel, ada mau tambah Bapak Tua Monsel? Ndang dohot Tuhan siri, alai maniak ateate. Ndang mangangasan, mangalupahon, lam galak sitaonon. Bereng ma di songgu ni ateatehon, sipandok pe goarmu. Bereng ma di songgu ni pusupusuhon, sipandok pe gombarmu. Oke, ndang tarbahen au be. Ise do na manjolo tu jolo? Siapa lagi dari kita yang ingin berpartisipasi? Kami persilakan. Oh, dari Dapothon, dapothon, dapothon. Dapothon. Naeng do tu halupahon sihol i so boi hutahan. Lam dao au mangalihon ho, lam ganda sitaonon. Bereng ma di songgu ni ateatehon, sipandok pe goarmu. Bereng ma di songgu ni pusupusuhon, sipandok pe gombarmu. Ndang tarbahen au dope mangalupahon ho. Ndang tarbahen au, ndang tarbahen au, ndang sidingkon ho. Ndang tarbahen au, ndang tarbahen au. Lam sidingkon ho. Oscar Hutagaol, Bapak Amanda. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih semua partisipasi dari kita. Kami sampaikan kepada Michael Hutagaol yang telah berpartisipasi sebesar 2 juta rupiah, Ompung Lamsio 1 juta. Kemudian dari keluarga Sidabolok Hutagaol 1 juta rupiah, dan dari Jenderal Bonar Hutagaol 2 juta rupiah, dari Kombes Reinhard Hutagaol 2 juta rupiah, dari Kombes Bang Johan Hutagaol boru Napitupulu 1 juta rupiah, dan Oscar Hutagaol yang menyanyi sendiri sebesar 1 juta boleh. 1 juta rupiah. Berikan aplaus bagi kita semuanya. Terima kasih, terima kasih banyak Bapak Uda Oscar untuk performance-nya. Luar biasa. Saatnya kita akan masuk ke tortor wilayah. Tadi sudah persiapan dari wilayah Jakarta Timur 1, 2, 3, dan 4. Kami mengundang Sintua Marnaek Hutagaol, boru Situmeang, untuk memimpin tortor dari sektor, dari wilayah Jakarta Timur. Kepada Sintua Marnaek. Iya, kepada Jakarta Timur 1, 2, 3, 4, na manjalo tortor i ma Sintua Marnaek. Jadi songon i ma di hita panitia, di panitia, panitia, panitia. Jadi mauliate ma di panitia. Songon i ma di hita Sanulea Jakarta Timur. Hombar tu pangidoan ni panitia dipadomu do Jakarta Timur 1, Jakarta Timur 2, Jakarta Timur 3, Jakarta Timur 4. Las dison ma taboan sakti-saktinta be. Asa mangarade ma hita dison. Wilayah Jakarta Timur. Jakarta Timur 1, Jakarta Timur 2, Jakarta Timur 3, Jakarta Timur 4. Hutagaol boru dohot bere. Asa tuson ma hita, marratapan ma hita, tabainsa. Mangida hita partingkian. Wilayah Jakarta Timur, Jakarta Timur 1, Jakarta Timur 2, Jakarta Timur 3, Jakarta Timur 4. Kecamatan Pulo Gadung, Kecamatan Cakung, Kecamatan Duren Sawit, Kecamatan Matraman, Ciracas, Jatinegara, Makassar. I do Duren Sawit, Jakarta Timur 2. Oh, iya. Asa tuson ma hita, Jakarta Timur 1. Jakarta Timur 1, Jakarta Timur 2, Jakarta Timur 3, Jakarta Timur 4. Dison ma hita Jakarta Timur 2. Asa dison hita Jakarta Timur 2. Duren Sawit, Matraman. Duren Sawit, Matraman, tabainsa. Baru Jakarta Timur 4, Kecamatan Ciracas, Cipayung, udah deh. Ciracas, Cipayung. Tabainsa, tabainsa. Ama di sabola siamun, ina di sabola pirang. Jadi molo ama di sabola siamun ama, ina di sabola pirang. Jakarta Timur 1, baru Jakarta Timur 2, Jakarta Timur 3, Jakarta Timur 4. Asa jongjong be na hita. Boru dohot bere. Suang songon i ma di panitia, asa mangarade ma manomunomu haroro ni sian wilayah Jakarta Timur 1 sahat tu 4. Jakarta Timur, saluhutna Jakarta Timur. Asa dison ma hita, las dison ma taboan sakti-saktinta. Jadi, ba, Ompu si Saron, ndang boi, Ompu Saron Doli. Oke. Jadi, nga be, nga marnampak be sude. Jadi, songon i ma i, pande nami. Dison hami nunga jongjong i ma sian wilayah Jakarta Timur 1. Jadi, asa baen hamu ma na gondang panomunomu i, jala songon i ma di hamu panitia. Ala nunga martampak hami sian wilayah Jakarta Timur, antong partingkian on pasahat hami tu hamu, manang na hamu ma jalo musikna, mauliate. Jadi mauliate ma di hamu PHBB sian Jakarta Timur 1 sahat tu 4, molo hami sian panitia nunga rade manjalo haroromuna sian wilayah Jakarta Timur 1, 2, 3, 4. Suang songon i ma di hamu amang pande nami. Oh, gabe, gabe, ala naeng manomunomu haroro ni dongan tubu nami, boru bere sian wilayah Jakarta Timur 1, 2, 3, 4. Baen hamu ma gondang. Mauliate, amang. Horas. Jadi mauliate ma di panitia, di partingkian na dipasahat hamu tu hami. Jadi dison las hupaboa hami do annon songon santisanti di na laho dalannami mangurupi, i ma di pesta bona taonta di bagasan sadari on. Jadi andorang so i, jolo pangidoannami do annon gondangnami. Tingki na mangaliat ma hami, pasahatonnami i ma santisantinami, las isi ma jalo hamu ate panitia. Na uli, na uli, na uli. Jadi ianggo na manjalo gondangta, dos ma rohanta, ala adong do dison natuatua i, Ketua Wilayah Jakarta Timur, pinasahat ma tu bapatua. Mauliate ma. Amang panggual pargonsi, na nialapan manogot, pinaulak botari. Jongjong do hami nuaeng dison pomparan ni ompunami Tuan Maruji Hutagaol, na sian wilayah Jakarta Timur, sian Jakarta Timur 1 sahat tu Jakarta Timur 4. Di na naeng pasahathon saksi-saksinami, pandenami tu panitia pesta bona taon PHBB se-Jabodetabek apala di tingki on. Alani amang panggual pargonsi, tangiangnami antong tu Amanta Debata, anggiat ma pomparan ni ompunami Tuan Maruji Hutagaol, boru dohot bere se-Jabodetabek, na adong di parsiarehan on, asi ma roha ni Amanta Debata, tongtong ma hami antong didongani, jala dipasupasu, tongtong dilehon hahipason. Ima tutu. Di siala ni i ma antong pandenami, di naung jongjong hami nuaeng dison, saluhutna anggota PHBB Jakarta Timur, di na naeng pasahathon saksi-saksinami songon na mangurupi panitia pesta bona taon se-Jabodetabek, amang pandenami, baen damang ma gondang liatliat i. Jolo liathon hamu ma sahali baru dipasahat. Jolo liathon sahali. Jadi jolo mangaliat sahali baru ro annon panitia laho manjalo. Ate. Mauliate. Pasahat ma, pasahat ma sakti-sakti. Mangarade ma panitia, mangarade panitia. Elek hamu inang, elek hamu inang. Serserhon hamu, serserhon. Elek baen hamu, elek baen hamu inang. Elek baen inang muda Matiu, elek baen. I do, i do. Jalo, jalo. Jalo panitia i. Elek baen hamu, elek baen hamu. Pasahat ma, pasahat ma, inang muda Pulatan, pasahat ma. Elek i do, elek, elek. Elek i do. I do, mauliate. Jalo, jalo, seksi dana jalo. Horas. Horas, horas, horas. Mauliate ma amang pande nami. Nunga dibaen hamu gondang liat-liat i. Asa liat ma tong panggabean, liat parhorasan. Di hami saluhutna pomparan ni ompu nami Tuan Maruju Hutagaol na adong di Jakarta Timur, Timur sada sahat tu Timur opat. Amang pande nami, di na naeng marlas ni roha ma hami, asa baen hamu jo amang gondang. Tangkas baen hamu, tangkas baen hamu. Perahu Cinta ma inna. Perahu Cinta. Perahu Cinta. Perahu Cinta ma. Gabe, gabe. Baen ma amang. Mauliate. Perahu Cinta. Perahu Cinta. Maruji Voice. Narga i on da. Ro hamu, ro hamu. Baen ma pande nami. Baen ma, baen ma. I do. Emma da. Dago-dago ia ma. I do. Marpungu i ma. I do. Cerita burung, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Ya. Perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena di dalam jantungku yang ada hanya cintamu. Walaupun bumi bergoyang, ku akan tetap setia. Bahkan di relung hatiku yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Olang poti, hidup, wah. Rohamu, rohamu. Perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Hidup. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena di relung jantungku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Karena di relung hatiku bernyanyi hanya untukmu. Jangan dengarkan cerita buruk. Horas, bohi damang, bohi damang. Horas, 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 bohi damang. Horas, horas. I ma horasna da, horas. Kembali ke posisi semula. Mamereng hita di partingkian. Jadi, nga. Jadi, mauliate ma amang pandenami. Dung dibaen hamu pangidoannami. Asi ma antong roha ni Amanta Debata. Ditambai ma di hami saluhutna pomparan ni ompunami Tuan Maruja Hutagaol boru dohot bere pasupasuna tu angka ari na mangihut on. Tongtong ma di hami dilehon hahipason. Boi hami muse pajumpang tu angka tingkitingki na mangihut di bagasan dame dohot holong na sian Tuhanta i. Jala tongtong marlas ni roha. Di na naeng simpulannami ma pandenami, panortoronnami. Asa binuat ma antong tano liat, binuat ma antong mual na tio, binaen ma antong tu panohatan. Baen ma amang gondang sitiotio, laos pasada ma tu hasahatan i. Mauliate. Horas, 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 horas. Mauliate ma di tortor wilayah dohot na pasahat saktisakti sian Jakarta Timur 1, 2, 3 dohot 4. Na mangihut, bersiap-siap ma tortor wilayah Jakarta Pusat, Jakarta Selatan, Jakarta Barat, dan Jakarta Utara. Na manjalo gondang, Banara Hutagaol, boru Ponjaitan, Ama Lisbeth. Kami minta untuk Maxima Band siap-siap. Kami ulangi, tortor selanjutnya dari wilayah Jakarta Pusat, Jakarta Selatan, Jakarta Barat, dan Jakarta Utara. Na manjalo gondang adalah Banara Hutagaol boru Panjaitan, Ama Lisbeth. Kami persilahkan untuk mempersingkat waktu dari wilayah Jakarta Pusat, Selatan, Barat, dan Utara untuk bisa segera maju ke depan. Jadi songon i ma di hita panitia, asa mangarade ma hita manomunomu haroro ni wilayah Jakarta Pusat, Barat, Utara, dan Selatan. Panitia, panitia. Panitia. Hah? Barat, Utara, Selatan, Pusat. Setelah ini akan ada vokal grup dari Naposo Bulung. Silakan bersiap-siap di pinggir panggung. Setelah ini akan ada vokal grup dari Naposo Bulung. Kami minta bersiap-siap di sebelah kanan panggung. Terima kasih. Na manjalo gondang i ma Banara Hutagaol Ama ni Lisbeth sian Jakarta Utara. Na manjalo gondang Banara Hutagaol boru Panjaitan, Ama Lisbeth. Tapahinca, tapahinca. Tapahinca ma, amang inang, tapahinca. Mauliate di hamu pande nami. Jadi songon i ma di hita, gompar ni ompunta Tuan Marruji na gabe i, ala masuk ma di hita songon di panortoron, songon sesuai tu aturan ni panitia, asa tuson ma hita ate. Hita na marhahamaranggi gompar ni ompunta Tuan Marruji, wilayah Jakarta Pusat, Jakarta Selatan, Jakarta Barat, Jakarta Utara. Laos dison ma annon hita na pasahathon tampetampenta manang na saktisakti tu panitia ni bona taonta nuaeng di partingkian on. Ate, tuson ma hita. Boha di hita, nga singkop hita? Halo. Tu na manihot saktisakti, boha, amangboru, oke, amangboru. Jakarta Utara, oke. Jakarta Barat, oke. Jakarta Selatan, oke. Monitor, Bang. I nama, mauliate ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Pusat. Oke, pusat udah. Oke. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Parjolo hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa, siala asi holong ni rohana do na mambereng hita saluhutna, hita saluhutna pomparan ni ompunta Tuan Maruji na gabe i di partingkian on. Hita nuaeng dipangido panitia sian opat wilayah. Asa jongjong ma hita saluhutna, marsantabi ahu saluhutna tu hamu damang dainang, didok na tua-tua, tangan do tong botohon, ujungna tong jari-jari. Jari-jari sampulu tong marsiganjang-ganjangi. Amang, inang, boluthon hami ma nuaeng sian wilayah Jakarta Utara, na mangido gondangta di partingkian on, sada ma rohanta, songon di persamaan ni ompunta, sisada lolo anak, sisada lolo boru do hita, pomparan ni ompunta Tuan Maruji ate. Las ma rohanta, amang. Mauliate. Jadi songon i ma di hamu pande nami. Na uli. Dison hami jongjong pomparan ni ompu nami, Ompu Tuan Maruji na gabe i sian opat wilayah. I ma na marbonsi mantong di partingkian on, i ma na pesta bona taon di hami saluhutna pomparan ni ompu nami Tuan Maruji. Sekalian pergantian pengurus lama tu pengurus baru. Sian hami tu hamu amang inang naung terpilih songon gabe pengurus ni pomparan ompunta Tuan Maruji. Tong do songon nangkiningan i, sisada lolo anak, sisada lolo boru do hita amang. Ate, unang adong di hita adong ruji-ruji ate. Songon goar ni ompunta i, Ompu Tuan Maruji. Ndang adong ruji-ruji kan? Tetap hita marsada. Ise pe na terpilih, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. I do ate, pirsapat nami. Jadi on pe di hamu pande nami. Na uli amang. Hami pomparan ni ompu nami Tuan Maruji na gabe i sian opat wilayah. Naeng manortor ma hami pande nami. Didok na tua-tua, Sianjur Mula-mula tong Sianjur Mulajadi. Hajongjongan ni ruma ijuk ma tong dohot ruma gorga. Dison hami naeng opat wilayah. Naeng manortor ma pande nami. I do, mauliate ma, berarti santabi ate. Jadi songon i ma di hamu panitia nami. Nga singkop hami nang dison. Opat wilayah, pinasahat ma tu hamu panitia nami. Boti ma. Jadi mauliate ma di hamu PHBB wilayah Jakarta Pusat, Selatan, Barat dohot Utara. Nunga rade hami panitia di na laho manomu-nomu haroromuna di partingkian on. Alani i di hamu amang pande nami, naeng manomu-nomu PHBB sian wilayah Jakarta Barat, Selatan, Pusat dohot Utara ma hami, baen damang ma gondang panomu-nomuon i. Langsung mangaliat do. Mauliate di hamu panitia nami. Jadi mauliate ma. Songon i ma di hita pomparan ni ompunta Tuan Marruji na gabe siompa wilayah. Laos dison ma tapasahat ampetampetta songon saksi saktinta. Asa dapot tong didok ni natuatua. Jolo anu. Wah, i do, horas ma, horas. Horas. Jadi mauliate ma. I do. Oh, mohon maaf tu hamu panitia ate, ala hurang komunikasi ate. Jadi on ma, hami pomparan ni ompunta na gabe i, siopat wilayah. Dison do hami di na laho pasahathon tampetampe manang na santisanti sian hami pomparan ni ompunta na gabe i, pomparan ni ompunta Tuan Marruji. Alai andorang so hupasahat hami tu hamu panitia nami, i do natuatua pande nami, asa nunga bijung ma antong inna padopadopan ma antong ruma gorga. Hasolongan ni anak na bijung ma antong haroroan ni boru pareme jala parroha. Nga dison hami pande nami, pomparan ni ompu nami Tuan Marruji na gabe i sian opat wilayah, baen damang ma jo gondang mulamula i. Ai marmula antong na uli, marmula do antong na denggan. Baen damang ma amang. Horas. Mauliate ma pande nami, nunga tung tangkas. Mauliate di hamu suhut panitia nami. Ingkon adong do boa-boa asa boto hami ate. Jadi on pe pande nami. Asa liat ma tong panggabean, liat ma tong parhorasan, tumpahon ni Amanta na martua Debata tu joloan ni ari on, tu saluhutna hami pinompar ni ompu nami Ompu Tuan Marruji na gabe. Pande nami, naeng mangaliat ma hami. Sekalian do pasahaton nami ma songon tampe-tampe nami tu panitia ni pesta bona taon Hutagaol na gabe. Pangidoan nami antong Amanta tu martua Debata pande nami. Santi madingin ma antong santi matogu naung pasahat nami saluhutna pomparan ni ompu nami na tiap-tiap wilayah. On pe antong pande nami, baen damang ma gondang mangaliat i. Liat, mangaliat hamu sahali, pasahat hamu ma annon boan-boanmuna sian opat wilayah. Gabe di hamu panitia nami. Hinsa baen hamu pargonsi nami. Mangarade ma panitia, mangarade panitia. Mangarade ma di hamu panitia nami ate. Jalo hamu inang, jalo hamu boan-boan nai. Elek baen hamu, elek baen hamu. Na sama tu boru nami. Maju hamu amangboru. Elek baen hamu sian opat wilayah, jalo hamu. Elek baen hamu, elek baen hamu. Pinasahat ma Jakarta Pusat, Jakarta Barat. Maju hamu, ito. Serserhon, serserhon. Pasahat ma, Inang, pasahat ma. Pasahat, pasahat ma, namboru, pasahat. Pasahat ma Jakarta Pusat tu ketua panitia i sian Jakarta Pusat. Horas. Horas. Pasahat be tu hamu panitia nami na opat wilayah ate. Jadi gabe ma jala horas. Jadi Tuhanta ma na mamasumasu. Alai panitia nami, dison hami nuaeng angka pomparan ni ompunta Tuan Marruji, hurang tabo do na manortor i. Boha panitia, boru Sarianai? Na uli, baen hamu ma tortor bebas, sipalas roha i. Pande nami, nga na marjoget nama hami pande nami. Idokkon na barukkon, sampala na hupillit inna. Ate, amangboru. Sampala na hupillit, maksima be. Maju amangboru, lea pardenggananna i. Jadi asa tabo lagunta. Sampala na hupillit. Holan ho do hasian, holan ho do cinta. Ya. Maju, maju. Sasana ho do i. Mungkin dao saku ho, au do na mamillit ho, au do na manodo ho. Huboto do biar roha, huboto do ganggu. Alani pardonganon. Alai papos ma rohami. Setia do bawa di pargaulan i. Semuanya, let's go! Sampala na hupillit, sampala na hutodo, manang aha pe na masa, hophopku nama ho. Pos rohami do ndang tadingkononku, boanonku nama ho. Setia sampai mati, ini bukan hanya janji. Unang pola be ho sangsi, cinta, cinta sejati. Ho nama di au, au nama di ho, cinta sehidup semati. Sampala na hupillit. Maksima. Coba diatur barisannya. Diatur barisannya, coba ikutin. Coba ikutin barisannya, let's go. Boto do biar roha. Goyang etek, etek, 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 goyang etek, etek. Goyang etek, etek, goyang etek, etek. di ho, cinta sehidup semati. Lagi, Bang. Hey, hey, hey. Sapala rap tu pillit, hey, sapala rap tu bodo. Semua tangan. Setia sampai mati. Bukan hanya janji. Kita goyang lagi. Cinta ki cinta sejati. Ho nama di ahu, ahu nama di ho, cinta sehidup semati. Ho nama di ahu. Sapala rap tu pillit, sapala rap tu bodo. Setia sampai mati, ini bukan hanya janji. Cinta ki cinta sejati. Ho nama di ahu, ahu nama di ho, cinta sehidup semati. Coba semua suaranya, let's go. One, two. Sapala rap tu pillit. Lagi, yuk. Semua tangan. Setia. One, two. Setia sampai mati. Saksi, cinta ki cinta sejati. Ho nama di ahu, ahu nama di ho, cinta sehidup semati. Ho nama di ahu, ahu nama di ho, cinta sehidup semati. Hidup Hutagaol! Hidup! Merdeka! Merdeka! Jala sahat nai, Amang. Oke, ngano, ngano, ketua. Jala hita sahat nai tong. Ndang boi. Otan ni tolu lagu do. Ai godang do be angka donganta na marjoget tong ate. Adong dope tahun depan. Boha di hita? Ate, di hamu dongan nami na opat wilayah. Nga buas be ate. Tajalo ma sahatanna ate. Halo? Iya. Oke. Jadi songon i ma di hamu pande nami. Oh, gabe, gabe, Amang. Asa sahat-sahat ni solu ma antong sahat ma antong tu bontean, toho ma antong di rorang ni bulan. Nunga pasahat hami antong tampe-tampe nami tu pengurus ni bona taon gompar ni ompu nami Tuan Marruji se-Jabodetabek partingkian on. Sahat ma antong tu panggabean, sahat ma antong tu parhorasan. Pande nami, nang ujungan nami ma antong panortoron nami, didok na tua-tua, tinahu ma antong mual tio, binaen ma antong tu panuhatan, baen damang ma antong gondang sitio-tio, pandomu barang ma tu hasahatan. Mauliate ma. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Pinasahat ma tu hamu panitia. Mauliate ma di hamu PHBB wilayah Jakarta Pusat, Barat, Selatan, dan Utara. Pengumuman yang terakhir adalah kupon undian door prize. Mohon segera dimasukkan ke kotaknya, dan bagi yang masih ingin membeli, kupon masih tersedia, ya. Dan nanti mohon panitia untuk melaporkan berapa kupon yang terjual sebelum kita pengundian door prize. Pasahat tu MC. Jadi, mauliate ma, tauduti ma acaranta. Na mangihut vokal grup Naposo Bulung PHBB se-Jabodetabek. Persiapan ma, setelah itu tortor anak sekolah minggu kelas mulai 0 sampai kelas 6 SD. Jadi pinasahat ma tu vokal grup Naposo Bulung PHBB se-Jabodetabek. Iya, sambil vokal grup bernyanyi, tolong anak-anak sekolah minggu disiapkan untuk manortor. Ya, yang punya anak-anak sekolah minggu disiapkan untuk manortor. Sembari kita mendengarkan vokal grup Naposo Bulung. Ijong mana Ijong? Cek. Iya, anak-anak sekolah minggu sambil dipersiapkan. Tungki situtu do rohangku nuaeng marningot pangalahoki. Jotjot do nian hutangihon hata sian angka naposomi. Alai ndang huulahon i. Poda na tinodohonmi, angka na roa do tahe, na huulahon sasaela. Manopoti dosa, mangido asi ni roha. Jangkon au Tuhan, holong na ikhlas ni roha. Palua ma au, paloas ma au raphon Ho. Togu ma au ale Tuhan, ajari au di ngolungki. Asa unang sai targogot au di dalanki. Urasi au ale Tuhan, jenasa pardosaonki. Asa malua au sian haholomon i. Tunggu ma Ho Debata, boan ma au tu dalanmi, asi roha di au anak na ridu on. Tarsongon ursa na tarpujung tahe di adaran na Situtu do rohangku nuaeng marningot pangalahonki. Jotjot do nian hutangihon hata sian angka naposo i. Alai ndang huulahon i, poda na tinggalhon i. Angka na ro do tahe, na huulahon na sala. Ro do ahu nuaeng marsinggam di adopanmi. Manopoti dosa, mangido asi ni roha. Jangkon ma Tuhan, holong maribas ni roha. Palua ma ahu, paloas ma ahu rap Ho. Togu ma ahu, togu ma ahu, ajari ahu, ajari ahu. Asa unang sai targogot ahu di dalanki. Urasi ahu, urasi ahu. Asa malua ahu sian haholomon i. Ro ma Ho, o Debata, roan ma ahu tu dalanmi, asi roham di ahu anak na niluluhon. Togu ma ahu ale Tuhan, ajari ahu, ajari ahu, asa unang sai targogot ahu di dalanki. Urasi ahu, urasi ahu, asa malua ahu sian haholomon i. Tung ro ma Ho, o Debata, roan ma ahu tu dalanmi, asi roham di ahu anak na niluluhon. Asi roham di ahu anak na niluluhon. Mauliate.